Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георги байрайут. Ӕмцӕдисон ӕмахастытӕ Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕнгомдӕр кӕндзысты, куыд цӕудзӕн иумиаг экономикон фӕзуат саразыныл дӕр. Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путин Мӕскуыйы цы бадзырд бафыстой, уый ивгъуыд къуыри сфидар кодта Уӕрӕсейы парламенты дӕлдӕр палатӕ. Коцты Заринӕйы репортаж. Паддзахадон Дума пленарон рабадты райста Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмцӕдисон ӕмархайд фӕарфдӕр кӕныны фӕдыл бадзырды сратификаци кӕныны фӕдыл федералон закъон. Уый раразмӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Документыл дыууӕ паддзахады президенттӕ Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путин сӕ къухтӕ бафыстой Мӕскуыйы ацӕуц фарастӕм майы. Документмӕ гӕсгӕ дыууӕ бӕстӕйы фӕнд кӕнынц ӕмзондӕттагон политикӕ хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕдасдзинады фадгуыты политикӕ уадзын. Договор направлен на углубление сотрудничества между нашими странами для обеспечения регионального мира и стабильности, проведение согласованной внешней политики и политики в области обороны и безопасности, пограничной политики, улучшение социально-экономических условий развития инфраструктуры и человеческого потенциала, гармонизация правовых норм и создание благоприятной среды для свободного перемещения капиталов, товаров, услуг и рабочей силы между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Афтӕ ма Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территоритыл нымад цӕудзысты документтӕ, кӕцы радтой паддзахадон органтӕ ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы бынӕттон разамынады органтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕстӕтӕ сӕхимӕ исынц хӕс куысты фӕдыл закъонад ӕмӕ цӕрджыты социалон хъахъхъӕныны ӕмӕ пенсион ифтонгады фадыджы закъонад ӕмхуызон системӕмӕ ӕркӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ райсын. Сӕ нымӕцы бадзырдыл къухтӕ бафысгӕ бӕстӕтӕ ӕмбӕстӕгты куысты стаж дыууӕ фарсӕрдыгӕй дӕр нымайын. Афтӕ ма бакусын фарстыл, кӕцы нысан у иумиаг экономикон тыгъдад саразын ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты ӕмбӕстӕгты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Принятие федерального закона не потребует дополнительных бюджетных ассигнований федерального бюджета. Принятие федерального закона не потребует признания утратившими силу приостановления изменений или принятия иных актов федерального законодательства. Коцты Зӕринӕ Чехойты Альдинӕ сӕрмагондӕй афӕлгӕсдзӕн. Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг фадыджы сӕрдар Тыбылты Леонид нымайы стратегион хӕларадмӕ историон къахдзӕфыл уӕлдӕр цӕуыл дзырдӕуыд уыцы ӕмцӕдисон бадзырд. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ документ фадат дӕтты экономикон размӕцыдӕн, афтӕ ма дард фидӕныл афӕлгӕсгӕ ахъаз у бӕстӕйы нӕцудгӕдзинадӕн. Раздӕры президенты хъуыдымӕ ацы фарстайы фӕдыл байхъуыста Биазырты Стеллӕ. Ног документ Цхинвалы ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн паддзахадон бастдзинӕдтӕ кӕны интеграци иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Бадзырд, кӕцыйыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенттӕ, ӕндавы ӕдасдзинады арӕны сӕртыл ахизыны режим фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны, афтӕ ма экономикон ӕмӕ социалон ӕмархайд фӕарфдӕр кӕныны фарстытыл. Хуссар Ирыстоны раздӕры президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бадзырд сратификаци кӕнын у ӕддагон тӕссагдзинӕдтӕн логикон ӕмӕ бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм дзуапп. Хочется сразу отметить, что любая встреча на вот таком уровне, она всегда полезна, она всегда необходима. И тем более, когда подписан документ такой важности. Данный договор является логическим продолжением тех базовых документов, которые существуют между Россией и Южной Осетией. Мы можем сказать о том, чтобы было понятно для всех, что это новый, получается, этап в развитии наших взаимоотношений. Высокое доверие между государствами и, понятное дело, между руководителями наших государств, стран. Ӕхсӕнадон архайӕг банысан кодта, зӕгъгӕ та Уӕрӕсе радон хатт хъуыддагӕй бабӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны сабырады, стабилондзинады ӕмӕ размӕцыды сӕйраг гаранты статус. Тыбылты Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ бадзырд у иумиаг социалон-экономикон ӕмӕ хъахъхъӕнынады тыгъдад саразыны фӕндагон картӕ. Йӕ бындур у куыд гӕнӕн ис, афтӕ ӕнгомдӕр ӕрбаиу уӕвыны принцип. Бадзырдмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн ӕмзонд ӕддагон политикӕ, афтӕ ма ӕдасдзинадӕн ӕмӕ хъахъхъӕнынадӕн иумиаг контур саразын дӕр. Но самое главное, хочется сказать о том, что вот этот последний договор от 9, от 9 мая, опять-таки, это тот договор, когда речь идет о том, что у нас с Россией должна быть единая внешняя политика. И мы из этого договора сегодня видим, что практически в дальнейшем мы будем говорить об едином экономическом пространстве, опять-таки об едином контуре безопасности и обороны нашей страны. Для нас это важные, очень важные моменты. Экономическая составляющая и ориентированность данного договора, сразу можем сказать, что это социальной направленности договор. Поэтому договор, конечно же, в продолжении исполнения и реализации предыдущих договоров, он будет, конечно же, служить нашему народу, повышению благосостояния. Бадзырды сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд социалон фӕдыздӕхӕнмӕ, цыран ӕцӕгӕйдӕр уагъд цӕуынц стыр ивындзинӕдтӕ. Документмӕ гӕсгӕ нымад цӕудзӕн дыууӕ бӕстӕйы куысты стаж. Ныр Хуссар Ирыстоны куысты азтӕ ӕрӕмныхгонд цӕудзысты Уӕрӕсейы куысты стажмӕ, пенситӕ ӕмӕ социалон гарантитӕ снысан кӕныны рӕстӕджы. Уымӕй уӕлдай ма айст ӕрцӕудзысты паддзахадон хицауады органтӕм куыстмӕ бацӕуыны рӕстӕджы ӕмбӕстагдзинады карз ныхдуртӕ. Хуссарирыстойнаг специалисттӕн фадат уыдзӕн уӕрӕсейаг структурӕты куыстмӕ бацӕуын, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн республикӕйы паддзахадон органтӕм куыстмӕ бацӕуын. Практически мы можем объяснить, как говорится, на отдельных примерах. Мы из нашей новой, новейшей истории помним, что да, гражданин Российской Федерации, отдельно взятый гражданин, можем даже пофамильно сказать, да, здесь занимал должность, допустим, председателя правительства. Это и Морозов Юрий Ионович был, потом Бровцев, если помним такого, тоже был председателем правительства. Много было должностей, которые замещались в тот или иной период нашего развития гражданами Российской Федерации. Так что в этом ничего, на мой взгляд, зазорного нет и плохого нет. Такие же возможности и такие же принципы российская сторона будет готова использовать касательно граждан Южной Осетии. Я думаю, что это нормально. У нас есть своя конституция, мы будем в дальнейшем развивать свою государственную жизнь согласно основному закону Конституции. И поэтому опасаться, скажем так, каких-либо явлений здесь нет и не должно быть. Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалы политикон фӕндон у бӕрӕг, ног барадон базӕ арӕзт цӕуы серьезонӕй ӕмӕ бирӕ рӕстӕгмӕ. Бадзырд сфидар кӕнын кӕронмӕ бабӕлвырд кӕндзӕн Фӕскавказы ног геополитикон реалитӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕивӕн нал уыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн интеграцион процесстӕн. Ирон ӕвзаджы бон ивгъуыд къуырийы цытджын мадзӕлттӕ ацыд Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойы цырты раз. Монументтӕм ӕхсӕнадон архайджытӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой нӕ мадӕлон ӕвзагӕн хуыздӕр фидӕн басгуыхыны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны банысан кодтой ирон ӕвзаджы бон. Интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Цхинвалы Хетӕгкаты Къостайы цыртыл. Республикӕйы культурӕйы министр Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг у нӕ адӕмы хъӕздыгдзинад, кӕцыйы бахъахъхъӕнын мах стӕм хӕсджын ӕмӕ йӕ нацийы хӕрзиуӕгӕн фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын. Шы нацийӕн ӕвзаг нӕ у шы наци у сӕфт. Мах ыл архайӕм, журӕм ыл, куыд нӕ бон у, афтӕ. Аивады кусджытӕн, аивады хъуыддаджы мидӕг кафт уа, зард уа, спектакль, зарӕг. Йӕ фыццаг бындур у ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг. Уыцы ӕвзаг куы нӕ сӕ аивадыл хъуамӕ журӕм. Стӕй мӕ фӕнды ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын, ӕмӕ ирон ӕвзаг фыццагдӕр кӕй хъӕуы нӕ сывӕллӕттӕн амонын, хӕдзары, хӕдзары кой кӕнын. Стӕй скъоламӕ басӕуджын ис, уӕлдӕр ахуырад исынмӕ куы хъава, уым сӕ ахуыр кӕнджысты, фӕлӕ дӕр хӕдзары сын куы нӕ журӕм, ирон ӕвзаг хъӕугӕ кӕй у. Ирон ӕвзаг у дунейы иууыл рагондӕр ӕмӕ хъӕзныгдӕр ӕвзӕгтӕй сӕ иу. Мах хӕсджын стӕм мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ йӕ популярон кӕнӕм. Уый у нӕ иумиаг хӕс, банысан кодтой раныхасгӕнджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕрмӕст ацы бон хъуамӕ ма хъуыды кӕнӕм ирондзинадыл, ирон ӕвзагыл, ирон культурӕйыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бон дӕр ыл хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Мӕ уыцы хъуыдытӕ Нӕ сӕрымагъзы алы хатт дӕр суйы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндиаг абоны зӕгъджынӕн цӕмӕй уа. Ирон ӕвзаджы бон митинг адарддӕргонд ӕрцыд, йӕ ном мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕны символ кӕмӕн ссис, уыцы адӕймаг Абайты Васойы цырты раз. Махӕн Василий Иваны фырт ӕрмӕст историон гоймаг нӕ, уый у нӕ фӕндагамонӕг стъалы, кӕцы нын ныффӕдзӕхста мадӕлон ӕвзаг цӕстыгагуыйӕ хъахъхъӕнын, банысан кодта Битарты Зоя. Мах абон дзурӕм ӕмӕ цыт кӕнӕм, кад кӕнӕм Къостайӕн, цыт кӕнӕм Вассойӕн. Ӕмӕ цӕмӕн ӕрмӕстдӕр махӕн бирӕ кад кӕнинӕгтӕ, фӕлӕ ацы дыууӕ адӕймаджы уыйас диссаджы хъуыды загътой, уӕлдайдӕр Къоста уыйас фарны хъуыдытӕ фӕхаста махӕн. Ӕмӕ уыцы фарны дзырдтӕ, уыцы ӕнкъарынад махӕн цы дзырдтӕ банкъарын кодта, ирон дзырды ад, уый Васо 159 ӕвзаджы бындурыл ӕз бӕлвырд кодта, цавӕр ӕвзаг у, кӕцӕй рацыди, цы куыд рӕзтис ӕмӕ цы кодта, зӕгъгӕ, абон йӕ цавӕр ис, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раиртӕста. Ирон ӕвзаджы боны мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты дӕр, цыран дзырд цыд мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕ кӕныны фӕдыл. Сахар Цхинвалы сӕйраг фӕлладуадзӕн бынӕтты егъау реконструкци цӕуы нырид мӕйы дӕргъы президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ. Горӕты администрацийы рухсгӕнӕнтӕ ног кӕны ландшафтон цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ ӕмткӕй фӕлладуадзӕн дзауматӕ. Хӕрзиуӕгджы ногдзинӕдтыл бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Цхинвалы центр бонӕй-бонмӕ кӕны рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр. Ногдзауты паркы куыстытӕ конд цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ныртӕккӕ дӕр зынынц фыццаг хатдзӕгтӕ, туйатӕ ысхӕцыдысты, ног рухсгӕнӕнтӕ ӕвӕрд цӕуынц. Уыйӕдтийӕ ма нӕуӕг фӕхсбандӕттӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фыццаг адӕм райсынмӕ. Ӕппӕт ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц горӕт Цхинвалы администрацийы кусджытӕ. Бирӕ азты фӕстӕ ныр фыццаг хатт бӕрӕг ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн горӕты цӕрджыты уарзон бынаты. Горӕты администраци хӕст кӕны масштабон проект, кӕцы алыварсонӕй дӕр фӕивдзӕн ногдзӕутты парчы ӕддаг бакаст. Иу мӕймӕрдӕг размӕ нын чидӕриддӕр президент задачатӕ сӕвӕрдта мӕ порученитӕ абоны бон ӕххӕст цӕуын. Площады дӕр рӕсугъд кӕнӕм ӕмӕ нӕ паркы куыд уынут, афтӕмӕй бандӕттӕ дӕр ивд Зӕронд фонартӕ баззадысты ивгъуыды, сӕ бынӕтты та ӕвӕрд цӕуынц ног рухсгӕнӕнтӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ рухсыты системӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ивд ӕрцӕудзӕн. Уый фӕстиуӕгӕн горӕты центр ӕхсӕвыгӕтты суыдзӕн ирддӕр ӕмӕ аивдӕр. Рухсытӕй дарддӕр ма ноггонд ӕрцыдысты парчы уӕвӕг ӕндӕр дзаумӕттӕ дӕр. Зӕронд бандӕттӕ райхӕлдтой ӕмӕ сӕ бынӕтты фӕзындысты ног, ноджы ӕнцондӕрвадат бандӕттӕ. Парчы алыварс ӕвӕрд ӕрцыдысты хъеллаугӕнӕнтӕ ныр ам куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр улӕфынӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ. И как вам новые обновления в парке? В парке мы гуляем каждый день, иногда даже несколько раз в день. Вот, очень красиво все, современно, минималистично, прям вот, ну, классно. Качели нам очень нравятся, с детьми очень прям хорошо проводить время. Хотелось бы выразить благодарность городской администрации. Спасибо, что заботятся о нас, о детях, то, что делают вот такие вот новшества. Мне очень нравится качели. Уыцы рӕстӕджы ма хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ та кусынц цӕхдарӕнтӕ ныссадзыныл. Парчы ӕмӕ театралон фӕзуаты ныссагътой туятӕ. Ацы хихджын бӕлӕстӕ горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн циндзинад хӕсдзысты алы сезон дӕр. Параллельно маджы куыст цӕуы Азеленины дӕр, мӕ осенины договоренностис питомникимӕ мӕ дарддаг кӕцыдӕр бӕлӕстӕджы сабыргай-сабыргай ивд цӕудженис кӕдонджы базӕронд сты, уыдон ивд цӕуджысты. Очень приятно, очень наблюдать, какие изменения приятные происходят в нашем городском парке. Всегда при любом удобном моменте и минутке мы прибегаем сюда посидеть. Конечно, изменения ощутимые. И хочется сказать всем большое спасибо, всем причастным, кто приложил руку и кто старается сделать нашу жизнь краше. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы горӕты иууыл чысылдӕр цӕрджытӕн улӕфынӕн хӕрзвадӕттӕ саразынмӕ. Афтӕ ногдзауты парчы ныры рӕстӕджы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат кӕм ис, уыцы бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон ӕдас зона хъеллаугӕнӕнтимӕ. Ростовы иу мӕй размӕ заказ кодтам детский площадка иуылдӕр. Мя полностью раивджыстам, мананын уже вахс растагар шавдженис, шамай сываллаттам очередь фаланч каражима, ю качелойттам аджинай. Афта таджодженис тынг бира къазан бынатта родитель дар джодженис, манау молодежан шыгъзан качелоты ахамта ма бондатта дар шамай родитель дар бодым, я сываллумма касы. Ногдзаутты парк хӕрзарӕзт скӕныны фӕлгӕтты реставрацигонд ӕрцӕудзысты фонтантӕ дӕр. Уӕлӕмхасӕй ма ацы территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн улӕфӕн зонӕтӕ. Аш фонтан дӕр у нӕма джахсастаны художниктимӕ базырдтам, мӕнӕн ӕз реставраци кӕндзысты. Мама джодженис мӕнӕ ашы полукругтӕ, мӕнӕ ам ӕртӕфарстары дженис бандӕттӕ, нӕхъӕнӕй иу тымбыл бандоны дженис кӕрӕй кӕронмӕ таджыстофта. Ногдзауты паркмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны рдыгӕй бацӕуыны фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ам баконд кӕй ӕрцӕудзӕн стыр куыст. Адонӕн та нын ис дизайнерский бандӕттӕ нын ис, сӕ заказ сӕ кодтам ластам сӕ. Мӕ мӕнӕ ашы бон тудон дӕр сӕвӕрджыстам, уже нын бынат абоны бон юнг цӕуымӕн нӕ сӕвӕрдтам мӕнӕн. Кӕлтыскӕрон машина, уый нын нӕй мал, мӕн ашы куыстытӕй фервӕрджыстам, балачыстам мӕ дыккаг этап та нын уыдзӕн, сӕмӕй цӕуын гум сӕвӕрӕм. Масштабон ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты театралон фӕзуаты дӕр. Ам ӕвӕрд ӕрцыдысты ног рухсгӕнӕнтӕ, кӕцытӕ аивдӕр кӕнынц фӕзуаты иумиаг бакаст. Площадь мӕнӕн ластой бандӕттӕ, мраморный вазонтӕ, мусорный урнатӕ. Мӕ ашы бон тудон дӕр райдаджыстам вӕрын. Театралон фӕзуаты сӕрмагонд бынат бацахсдзӕн раздӕр кофейня кӕм уыд, уыцы территори. Ам фӕзындзӕн улӕфынӕн ног бынат нуазыны доны фонтанимӕ. Я граждане, я плитка, мӕн ашы аппарат, ашы иуылдӕр сӕ сисджыстам, ӕршауджын ногӕй ивд. Я фарстӕн сараджыстам, балясина хуыйны, рӕсугъд эдуджени, я плитка дӕр ногӕй ивд ӕршаудженис, округуджы бандӕттӕ сӕвӕрджыстам, зеленый зона джоджен, мӕ амыджы хишӕн ӕрбахизӕн. Мӕнӕн ам хистӕр фӕлтӕрвӕн байдаг, сӕмӕй уыдон дӕр басой, мӕ цӕмӕ чеджиз дӕр афтӕмӕй ӕрбадой, мӕ баулӕфой. Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы ивындзинӕдтӕ кӕй цӕуы, уый ныридӕгӕн дӕр у бӕрӕг. Фӕлӕ ацы хатт дзырд ӕрмӕст бандӕттӕ сахорыны фӕдыл нӕ цӕуы. Ам бӕлӕсты аууоны арӕзт цӕуы ӕцӕг архитектурон революци. Горӕты администраци ныфс ӕвӕры, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕныны фӕстӕ ацы бынат йӕ аив бакастӕй йӕхимӕ кӕй здахдзӕн горӕты ӕппӕт кары цӕрджыты. Ныры онг дӕр хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕн саразын бирӕ бантыст. Ирд дидинты садзӕнтӕ рарӕсугъд кодтой аллеятӕ, бандӕттӕ ӕмӕ рухсыты цӕджындзтӕ та сӕ хуыз фӕивтой, парчы алыварс та ӕвӕрд ӕрцыдысты быроны урнатӕ. Изӕры тамако рахизын уӕд мӕн ӕхсызгондзинад фӕхӕссы. Ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ нӕм арӕзт кӕй ӕрцыдис, уый та. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты тынг, уый тыххӕй мӕ ӕз арӕх фӕхизын байдом ме мбӕлттимӕ. Ӕндӕр абон рахызтыстӕм ӕмӕ кӕсын махӕн рӕсугъд уыдис. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, горӕты администрацийӕн ахӕм диссаджы рӕсугъддзинӕдтӕ нын кӕй аразынц, уый. Хӕрзарӕзтады фӕлгӕтты цы мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц, уыдон нысан фыццаг рады дӕр у улӕфынӕн цӕрджытӕн хӕрзвадӕттӕ саразын. Уый фӕстиуӕгӕн горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй аудгӕ ахаст дарой цъӕхдарӕнтӕм ӕмӕ декоры хӕйттӕм. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй цӕ бахъахъхъӕнӕм, ма цӕ цъӕл кӕнӕм. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ къӕхтӕ цыл ма вӕрӕм, ма цӕ чъизи кӕнӕм. Уже дысон дӕр ма цыл чи къахӕй слӕууыди, чи цыл гӕпп-гӕпп кӕны, чи нын нӕ рухсытӕ сӕмӕйдӕр тыхсы. Кӕрӕдзи бамбарӕм ма цӕ, ма цъӕл кӕнӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Хыгъдон концерт равдыста цӕугӕ къуыри Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы бардуат. Национ кафт ӕмӕ зарды уацмыстӕ, афтӕ ма авторон зарджытӕ дӕр рахастой артисттӕ адӕмы рӕгъмӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы хыгъдон концерт. Мадзал ӕрбамбырд кодта бирӕ сценӕмӕкӕсджытӕ, зал уыд адӕмӕй йемыдзаг. Артисттӕ куыд хицӕн зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ансамблтӕ дӕр равдыстой сӕ курдиат. Адӕмӕн балӕвар кодтой рӕсугъд ирон музыкӕйы зӕлтӕ. Районы сӕйраг ансамбль Амонды кафджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат равдыстой куыд ирон адӕмон, афтӕ ма Кавказы ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ ӕххӕстгӕнгӕ дӕр. Концерты программӕйы уыд алыхуызон жанртӕ. Хицӕн зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ ансамблтӕ сыххӕст кодтой куыд адӕмон, афтӕ авторон уацмыстӕ дӕр. Зал артисттыл ӕмбӕлд тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Уый та уыд ууыл дзурӕг ӕмӕ концерт кӕй ацыд ӕнтыстджынӕй. Попали на такой замечательный, прекрасный концерт. Мы очень, Очень рады и счастливы. Мы были и в Татарстане, мы были во Владикавказе, тоже ходили, смотрели. Теперь здесь побывали, нам очень понравилось. Ребята, восторг. Для нас всех они произвели. Так летают, так, ну, я не знаю, во-первых, все вместе, во-вторых, такие серьезные движения. Я вообще удивляюсь, как они могут так, как можно вообще так научиться. Концерты кӕрон дӕр адӕм нӕ тагъд кодтой сӕ хӕдзӕрттӕм, дзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сӕ эмоциты фӕдыл. Восторг, конечно, изумительный, грациозные. Мужчины, ну просто даже слов не находилось, когда они своими движениями сальто и на колени, и на пальцах столько выдерживали, а экспрессии. Ацы культурон мадзал ис схонӕн районы культурон къабазы активон рӕзты ирд ӕвдисӕн. Нӕртон хъӕзтыты ерыстӕ ацыд ивгъуыд къуыри скъоладзауты хсӕн. Хистӕркъласонтӕй чи куыд рӕвдздӕр ӕмӕ ӕвзыгъддӕр разынд иу кӕнӕ иннӕ хъазты мидӕг, уый тыххӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты нӕртон хъӕзтытӕ спорты ирон национ хуызтӕй, кӕцытӕ систы традицион. Сӕ нысан у ӕвзонг лӕппуты хсӕн тыхӕй, быхсынӕй, цырддӕр ӕмӕ рогдӕр уӕвынӕй хуыздӕрты равзарын. Нӕртон хъӕзтытӕ сорганизаци кодтой ӕхсӕнадон архайӕг Хуыбиаты Альберт ӕмӕ ӕхсӕнад Ӕндидзӕд Ир. Хъӕзтыты райдианы традицимӕ гӕсгӕ скуывтой Хуыцаумӕ хӕрзиуджыты фӕдыл. Уыцы иу рӕстӕджы ма хъӕзтыты организатор раргом кодта, ирон ӕртӕкъахыг фынгыл ӕвӕрд чи вӕййы, уыцы предметтӕй алкӕцы арф мидис дӕр. Ерысты хайад райстой горӕты иумиаг ахуырадон уагдӕтты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Нӕртон ерысты хайад исӕм фӕразамонӕг у Хуыбиаты Абей. Уымӕн стыр бузныг журӕм, кӕй аразы ахӕм ерыстӕ. Уый у тынг хорз фӕлтӕрӕн, уый тыххӕй ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр размӕ сӕ тырнындзинад сӕмдзӕнӕ. Ахӕм ерыстӕ тынг пайда сты, цӕмӕй ирон адӕймаг йӕ аивад зона, йе гъдӕуттӕ зона. Ма сын иу хатт стыр бузныг. Нӕртон хъӕзтыты истам хайад къабискъуыдӕ, ма ӕз хайад райстон къанат ивазӕны, фаты хсӕны. Кӕд ма уӕд фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм нӕхимӕ, нӕхи хуыздӕр ӕвдисдзыстӕм. Ацы ерыстӕ уыдысты тынг цымыдис. Сӕ цель уыдис, цӕмӕй Ирыстоны хъӕбултӕ иуимӕ кӕрӕдзи уарзой, иудзинад цӕмӕй уа нӕ Ирыстоны. Хистӕркъласонтӕ ерыс кодтой алыхуызон традицион дисциплинӕты, куыд зӕгъӕм, фатӕй ӕхсынӕй, арт тагъддӕр чи судздзӕн, бӕндӕн ивазынӕй ӕмӕ ӕндӕр адӕмон хъӕзтытӕй. Сатта, тох! Нӕртон хъӕзтыты кадджын уазӕг ссис не мбӕстаг, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг, ӕхсӕнадӕмон ерысты бирӕ хӕттыты призер Джиоты Арсений. Иумиаг командон хыгъдмӕ гӕсгӕ, нӕртон хъӕзтыты уӕлахиздзау ссис горӕты фыццаг скъолайы командӕ. Дыккаг бынат бацахстой ӕмӕ нӕртон хъӕзтыты ӕвзист кубок рамбылдтой скъола Альбион-ы ахуыргӕнинӕгтӕ. Бронзӕйы кубокы хицау та систы дыккӕгӕм скъолайы минӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, грамотатӕй, майдантӕй ӕмӕ ӕхцайы призтӕй. Ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззадысты сӕрмагонд ӕнтыстытӕ чи равдыста, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Хицӕнӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕй ӕртӕ хайадисӕджы дӕр. Информацион рауагъд афӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!